Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miwa tai sai sahabat handai kong lo hormat. Alhamdulillah, trai hom tam kak ke di dalam majlis pai kitab Umdatul Ahkam. Nan yah te pai hadis-hadis kong mata di dalam kitab Umdatul Ahkam nan. Inan ga te pai hom matal bab ti 6, yai menggeng tayammum. Dan hadis nyo nan yah hadis ti 41. An Imran bin Husain radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan mu'tazila lam yusalli fil qaum, faqala, "Ya fulan, ma mana'aka an tusalliya fil qaum?" Faqala, "Ya Rasulullah, asabatni janabah wa la ma'." Faqal, "Alaika bis-sa'idi fa innahu yakfik." Riwayat nyo Imam Al-Bukhari. Makna nyo meng Imran bin Husain radhiyallahu anhuma, sepeak-peak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hok bau hagang lekai kong nyo tok hataing. Nyo ti hau semiang hong gang o, yakni nyo tok dah menggang hau semiang berjamaah hong gang o. Maka Rasulullah hau sule, "Wahai gang ni, jak ke ceng hau semiang hong gang o?" Maka nyo hau jawab le, "Wahai Rasulullah, holan mata junub dan ti hau mata e o." Maka kat hau le napak gang nan le, hau jaok tayammum hong halau. Sepeak-peak halau nan nyo kenop yah semrap hau. Miwa tai sai sahabat handai kong lo hormat. Hadis kah ngok nan yah Nabi sallallahu alaihi wasallam kat hau semiang ngak imam phong sahabat radhiyallahu anhum pak waktu subuh. Dan di pel semiang ploh nan kat hau bau hagang lekai kong nyo tok dah menggang, nyo tok hataing, nyo hau semiang berjamaah hong gang o. Maka meneng meng akhlak siam Rasulullah, meneng meng puk lemen lemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan siam maka puk dakwah kat nan, nan yah kat hau mata apui gang, hau mata apui napak agang nan. Kio hong nyo hau semiang o nyo tok hataing nan. Ya nan gai kat hau sua meng sebab. Kat hau sua meng sebab jak ke ceng hau semiang hong gang o nan. Maka nyo ko hau khan meng mulhaid, meng uzur, kong nyo hau semiang hong gang o. Nan yah nyo mata junub, ploh nau hau e menai e junub o. Inan hatai mai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan napak nyo wak le, apin lai hau mata e o nan, maka hau tayammum nau kenop yah, tayammum hong lau nan. Maka tayammum nan kơ nyo jumnui menai e nan gai. Miwa tai sai sahabat handai kong lo hormat. Meneng meng faedah-faedah kong gang sok muk meng hadis kah ngok nan yah ti sa. Tayammum nan nyo jumnui lepik menai e junub dalam peguk pahacai saat meng junub nan. Inan apin lai gang nan nyo mata junub, inan tayammum nan jumnui nyo. Ti to tayammum nan ti hau jeng o melainkan semrap tai agang kong mata junub ploh nau hau e o. Semrap agang kong hau mata e o, atau gang kong nyo hau aj pada e o. Yo lek nyo pada e nau, ngak berai nyo nan hau mudarat, hau kruh tenak. Inan nyo nan aj tayammum. Ya ka di dalam hadis kah ngok nan yah agang lekai nan, nyo hau khan napak Rasulullah meng uzur nyo. Nyo nan mata junub ploh nau hau e o. Inan Rasulullah kat ko hau tetul keun meng uzur nan. Ta nyo nan gai kat khan pada hagang nan nyo tayammum. Ti klau nyo hau jak o apin lai trai boh hagang nan nyo chong, atau nyo ngak chong, ploh nau trai pui nyo, trai petuih nyo. Biah tal trai nan sua nyo ka, trai sua nyo meng sebab, meng mulhaid, meng uzur, jak hakik. Inan trai jak sangka siam, jak sangka siam napak haten-haten trai. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, sengkem lek tơgai tutul hau faedah mơ̆ng hadis kah ngok, hau lan pecap hong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.